Hea Eesti rahvas! Eesti konservatiivne rahvaerakond töötab selle nimel, et viia Eesti välja tänasest seisakust. Meil on konkreetne plaan, kuidas ohjeldada hinnatõusu, panna kasvama Eesti majandus, palgad ja pensionid. EKRE seisab Eesti rahvuse, keele ja kultuuri säilimise eest ning võitleb selle nimel, et Pika Hermanni tornis lehviks sinimustvalge lipp ka 10, 100 ja 1000 aasta pärast. Me oleme Eesti kõige kangem erakond ja just nimelt selle sama Eesti jonniga me seisame oma lubaduste taga. Teeme üheskoos Eesti korda, toeta valimiste rahvuskonservatiive ja päästame Eesti.